Роботтарны чығар марығ Хакасияда тӧртінҷі чылы иртче. Че хазна синінде парчатхан «Байкал» робот фестивальда ағбандағылар ікінҷі ле чылы араласчалар. Аның тӧстегҷілері марығны онлайн палғалысча иртірчелер. Аннаңар пӱӱл техника саринаң пілістерні Иркутсктағы, Сызраньдағы паза Ағбандағы ӱгренҷілер кӧзіткеннер. Олимпиаданың программазы ікі кӱнге кӧрілген. Пастағы кӱнінде иң сидік чардых полған. Мында марығ араласчылары техника саринаң программа пазып, аны толдырыбызарға кирек полғаннар. Мында математикаҷа, физикаҷа паза информатикаҷа тирең пілістер киректелчелер. Компьютернең айғазарға паза роботтар чығарға хынчатхан олғаннар ӱгредігнің пу чардығына читіп алзаларох, кружоктарын тастапчалар. Палаларға пурун хынығ полча, анаң кӧбізі, ну, тастапчалар, а кемнің мағат килісче, оларға, ну, если хотите, интересно теряют. Не, олар, ну, халчалар, и тоғынча, ну, праздник пасха килісче, но при этом, ну, мындағы улуғ марығларға сығарға килісче. «Байкал» робот фестивальда кӧбізінде Ағбандағы чайаачы олғаннар кінінің паза лицейнің ӱгренҷілері ле араласчалар. Анзы наа технологиялар республика кінінде чахсы тиліпчеткен кӧзітче. Пасха саринаң мында иң пілістіг ӱгретчілер чыыл парғаннар. Халғанҷы чылларда тізең, компьютер паза техника саринаң чахсы ӱгредіг Асхыс аймааның Калининдегі ортымах школада апарылча. Анзын идӧк олимпиаданың тӧстегҷізі Александр Терещенко таныхтаан. Фестивальда араласчатхан 6-7 класстардағы ӱгренҷілер электричество палғалызын, программалар пазарын паза роботтар чығарын вузтардағы студенттер чіли пілчелер. Итсе дее олар аны школада ӱгренмееннер. Программа хоостыра улуғлығ класстарда иртерлер. Андағ даа полза, пӱӱлгі марығда толдырар тоғыстар ікі хати кӧптел парғаннар. Аны тимнирінде идӧк Ағбандағы ӱгретчілер ӧткін хабасханнар. Электричество чӧрче, но электричествоның, ниме, микроконтроллер управлять полча. А управлять полча, хайди программа пас салзаң, идӧк управлять полча. Мойма кирек идер. Ну, хайди пас салзаң. Пӱӱл «Байкал» робот фестивальда Хакасиядаң 24 олған араласхан. Оларға пілістерін 10 аймах кӧрімде кӧзідерге киліскен. Аннаңар олимпиаданың араласчыларына интернетнең, телефоннаң паза кирек литературанаң тузаланарға чарылған. Сағамғы техниканы пілбинчеткеннер марығға улуғ харығ пол полбастар. Мында ӱгренҷілернің пілістері техниканың тоғызында кӧрінче.